Tere! Me olemme Suomessa Helsingin ylikoolista eteläpuolisesta osakunnasta. Kahjuks me ei väga hästi eske, aga proovime. Suomessa me osakunnat on traditionaaliset ylioppilasorganisaatiot. Ja nad on rahvusperäiset sellepärast, kust kohast Suomessa olet pärit. Sä olet organisaatiossa. Me olemme Etelä-Pohjanmaa. Ja mun sekaorganisaatio on meidän astunut samassa organisaatiossa, aga me laulamme väga paljon sellaiset vanat Etelä-Pohjanmaa rahvalaulut. Mitä laulut on sellaiset brutaaliset meestä-laulut, kus mehed kõnnivad läbi linna, tappavat teineteist bussidega. Ja esimerkiksi me tahaksime laulaa sellaiset laulun nagu Enkä minä hurjalla Lontonin tähden. Kas Kaarel? Jah. Kas saad teha see kääntää pyroksi? Saata see üks. Kas Kaarel teeb see ensi Lugu räägib sellest, kuidas esiteks, kuidas me oleme 5 sõnaga, kus me oleme väga rõõmsad ja uljad poisid. Üks mees joob üleval viina, samal ajal kui teine tulistab revolverist härrasid surnuks. Ja väga tähtis selline salm, mida te ise ka aru saate, et te võite minuga teha, mida te tahate. Ma olen ikka ise üllas. Ja mind ei murra mitte miski.